Ah, c'est vrai que dins lo temps, quand même, i aviá 60 obrièrs, mai, mèmes, que trabalhavan a la tiulièira. Aquò fasiá de trabalh, aquò fasiá de gentas tiuladas. Lo grand-paire trabalhava, aviá sa pichòta bòria, e quand aviá lo temps anava trabalhar a la tiulièira, aquò li fasiá un complement de revengut. Oui, lo monde soit anava a la jornada, o soit aviá una tiulièra dins lo comunal. Oui. Atanben. Ah, bon, mas anava far un trauc, las se panava pas, quoi. Sabiá qu'aquel trabalhava aquí, l'autre trabalhava aval, e voilà, aquò èra de comunal, que es totjorn uèi. Qu'un drech qu'aviá, coma lai al vilatge, un drech qu'aviá, s'aviá pas cap de tiulièra, d'anar trabalhar dins lo comunal per far quauqua tiula, l'ivèrn. Nantres aviam de tiulièiras nòstras. E minavan, ieu a mon epòca i aviá dejà lo compressor, parce que de davant fasián los traucs dejà amb una barramina, e un teniá la barramina, l'autre tustava per far los traucs, per metre l'explosiu. Pièi fasiam petar, e pièi i aviá de blòcs, atapavan un cunh, coma un cunh de boès, e un teniá lo cunh e l'autre tustava sus la massa per far de mossisses de pèira, quoi, que les poguèssen cargar sul vagonet, e pièi les sortiam defòra, e les metiam dins la cabana o defòra, e pièi avec un martèl fendiam la tiula. E aquò es d'ardoesa, aquò es pas de lòsa. Perque la lòsa ven en surfàcia, la lòsa es fenduda d'ela mèma, i a pas que la, i fot un pic e s'estèla. Que aquí la tiula, aquò es de fòrça que la fendián. I aviá pas de venas, aquò es lo martèl que la fendiá. E totjorn caliá far totjorn pel mièg. Dont mai la podiam far fina, melhor qu'anava, mès de còps se laissava pas far. De còps la caliá laissar un pauc pus espessa. E pièi encara i aviá lo fendaire, e pièi al ras i aviá aquel que las arrondissiá, que las cachava, aquò s'apelava. Aviá un martèl que s'apelava lo cachaire. E voilà, e pièi èran finidas. Pièi, bon, a la fin las traucavan en plus. Perque de davant las traucavan pas, aquò èra lo tiulièr que las traucava. E la caliá 180 tiulas per far la cana, c'est-à-dire la cana, aquò es 4 mèstres carrats. Parlàvem de canas, parlàvem pas de mèstres carrats, nantres. Caliá una moiena de veire de bèlas e pièi de pichonas, quoi. Òm o vesiá a l'uèlh, aquò. Se de còps òm vesiá qu'èra un pauc pichona, òm ne metiá quauquarren de mai, perque faguèsse lo mestratge. E per montar las tiulas, las montavan amb de buòus e en un pichòt carri. E aquò partiá bèl còp per la montanha. Cada tiulièira, ieu devine aquí d'ont ven la tiula, cada tiulièira a sa tiula, sa color, pas totafèt la mèma, quoi, mès enfin, aquò's totjorn de tiula del Cairòl.